預かっていた日時計をお返しします。モルトフィーさん、測定の結果はどうでしたか？結論から話します。この中は空洞です。ほら、軽く叩くとそれっぽい音がするでしょ。またこれは精巧に作られた春房というほぞ継ぎの機構であるということも分かりました。他に機器の測定結果から判明したのは、空洞の中に小さな巻物のようなものが入っているということです。ただし今はあるパーツが欠けています。適合するパーツがあれば表にある2つの回転板らしき構造を動かすことができるでしょう。気候術は私の専門ではないのですが、根底にあるものは私の専攻である黒石武器とある程度共通しています。これが黒石武器であれば測定に20分も要しませんよ。とにかくパーツを取り付けて正確な位置まで回せばからくりが解除されて中にあるものを入手できるはずです。ですがパーツがどのような構造をしているかまでは解明できませんでした。単純明快ないい方法ですね。内包物が破壊されるリスクを度外視すればの話ですが、着信が入ったので少々お待ちを。どうされましたか？耳が早いですね。確かに美しいデータですね。いいセンスです。そこまで言うのであれば。漂白者さん、なんだかモルトフィーさん、顔つきが柔らかくなってませんか？まだ組み立てのお願いはしてないのに。完成までもうしばらくかかるみたいですね。漂白者さん、少し時間を空けてまた来ましょうか。
行こう。Yes, of course. I've already noticed all that you mentioned. Indeed, you just pointed out a blind spot in my thinking. Your workshop? That hellish place? Stop sweet-talking me. I get it. Sorry for keeping you waiting. Let's get back to the sundial. It's a mortise and tenon-based puzzle box. The missing component in the middle needs to fulfill two entirely different structural requirements at the same time. Considering its entire structure, this component needs an automatic buckle that goes down on top of an embedded pointer. I'll drop a design for you. The parts you'll need can be found in Jiang Li's workshop. I've already informed him about it. You'll only need to go fetch the parts in his place. He keeps a box full of them. Mr. Mortifi? Is that the person you were talking to earlier? Mr. Xiang Li Yao, I think? Yes. It doesn't take me much effort to figure out this little sundial here. But I do admit talking with Jiang Li made it easier. He's the expert in automata mechanics I mentioned earlier. The only principal investigator we currently have. Considering its dreadful conditions, I can't agree more. How could he choose to work in such a terrible condition? It's like willingly playing a score backwards. I see. Shall we go and retrieve the parts now, Rover?
あれだけ言われたのでかなり覚悟をしてきたのですが、モルトフィーさんが言うほどひどくはないような。まあ確かに立つ場所に困るという点はその通りでしたけどね。多分これですね。重そうです。さあモルトフィーさんのところに持っていきましょう。モルトフィーさん、パーツの箱を見つけました。どれどれ。こちらも検査の結果が出た。このマンゴスチンは何の変哲もない普通の果物よ。このままでも食べられるくらい普通の無毒無害なものだった。紫の葉っぱの方は非常に軽微な残像周波数が検出された。それに相殺されていて見えづらいけど2つの周波数が共存している。どちらも滅多に見かけないものよ。また検出された周波数は拡散状だったので、残像の接触による残留の可能性は極めて低い。普通の葉っぱでもなく残像の擬態でもない。過去のデータを照合すると会食の影響を受けた地域のものと推測できる。会食は悲鳴後に発生した異変に対する総称です。無音区をはじめ天空海、疎開雨、重力喪失、ありし日には起こり得なかった異変のことを会食現象と呼びます。そして悲鳴は全ての異変の元凶となるものです。飴玉については成分分析で飴ではなく蛍光のワクチンであることが判明した。このタイプのワクチンは低温保存したところでせいぜい2年しか持たないのだけれど、これは期限切れから20年も経っているわ。20年も前のワクチンですか。この飴玉、20年ほど前に本州で子供たちの間で流行した疫病と関係しているのではないですか。飴玉タイプのワクチンなら院内の公衆資料室にはアーカイブがあるはず。でもあそこは資料の分類方法が特殊だから、先にロビーにある情報デバイスで棚を調べてから行った方がいいわ。モルトフィーさん、組み立て完了。これが日時計の元の姿です。もう回せますか。はい、正しい方位と時間の情報を入手し、指針をそれに合わせればからくりが解除されるはずです。知識と師匠。転換知識は光龍特有の数詞ですね。主に暦法や算術、順序を示す際などに使われていましたが、今ではあまり使われていません。一体これで何を伝えようとしているのでしょうか。命名規則ね。これはコーラン類書の構築にも使われた、古から伝承された伝統的な方法だから、今でも光龍の大多数の図書館で分類や索引に採用されているの。類書とはデータベースのことです。一般的にコーラン類書は光龍のメガデータベースの中枢を指しますね。院内の公衆資料室でも十二支を用いて資料の分類をしているわね。ありました。羊の列です。立つ、馬、羊。
清白者さん、この列です。写真が2枚ありますね。本州が一行政区画として設置されたのも羊年ですよね。数孔子前の羊年で、確か扁平と過疎研究員の竣工も同じ年だったと思います。今週は雲量谷の戦いをきっかけに設置されました。記述にのみ残されたあの強大な残像、無感者によって引き起こされた戦いです。行こう。漂白者さん、飴玉の情報について。悲鳴の後、人々の暮らしは日に日に厳しくなりました。そのせいか、幼い頃に味わったあの甘味は今でもよく覚えています。その疫病は共鳴者であるかどうかにかかわらず、子供が感染すると最悪の場合死に至るというものだったそうです。またちょうどその時期に発生した残像潮によって外部との連絡が絶たれるという事件もありました。当時の人々は資料に残る数字とわずかな説明からは想像もできないひどい苦痛を味わったのだと思います。自分の子供を臨床試験に使うなんて、もし失敗でもしたら。先駆者たちのおかげで私たちの立つ今があります。そのことを決して忘れてはいけません。仮に飴玉がこちらの資料に導く手がかりだったとして、霊院様が伝えようとしていることとは一体何なのでしょう。漂白者さんの記憶や身分に関係しているのでしょうか。それとも名もなき英雄。漂白者さん、飴玉の情報について。今分かっている情報は羊だけ。これだけではからくりを解除できません。おそらく方位の座標も同じように他の印に隠されているのではないでしょうか。
漂白者さん、飴玉の情報について。今分かっている情報、これだけではおそらく方位の座標も同じように他の印に隠されているのではないでしょうか。漂白者さんはどう思いますか？私は着任式典で遠くから見たことはありますが、それ以上の付き合いはありません。なのでレイン様の人柄に対しての評価はできないのですが、少なくともレイン様の着任後、彼女が実施した政策のほとんどが明確かつ実用的なものだったかと思います。先を見通した施策はいい意味で年不相応と言えます。あまりにも腕がいいので3時の調理が意見したのではと噂されるほどです。3時とはレイン様の補佐参謀役です。調理様の場合少々特殊な事情もあるのですが、かつてはレイン様の死で中世省で長司を務めた後、本州への赴任を望んだと言われています。調理様は迷信であるという風説もちらほら流されて、回りくどいという評判も多く聞きますね。日時計のからくりを解除するための情報は飴玉の手がかりを追うことでその一部を手に入れることができたというのが今までの流れだった。つまり一つの印から複数の目的地へたどり着くことも可能。また一つの目的地で重要な情報を複数入手できることもある。レインが俺に会いたい理由は伝えたい情報があるから、俺が彼女に会いたい理由は知りたいことがあるから。しかし彼女の伝えたいことと俺の知りたいこと、この2つが同じとは限らないし、印から得られる情報はどちらにもなりうる。幾重にも絡まる情報の網は俺たちを迷わせた。彼女の時間が限られていたため、一部の表面的な情報しか用意することができず、答えの道筋が不明瞭になってしまったか、あるいはこれまでの調査は全て彼女の手のひらの上の出来事であり、簡単に入手できた情報が実はつまり彼女には真意を知られたくない人がいて、その人物を遠ざけようとしている。今週の中に敵が潜んでいる。ヤンヤンなら伝えたい情報を伝えたい人に届けるためにはどうする？私なら強調します。本当に伝えたい情報を何度も仕込むようにして。行こう。お仕事を終えた私が来た。どう？漂白者の体の具合は。白紙によると健康そのもので異常はないんですって。印についても少しずつ分かってきたところです。いたって普通の一日だったね。強いて言えばチンピおじが張さんちの猫とぶつかって転んじゃったとか、ワンちゃんが通行人に吠えるって苦情があったからちょっと行ってみたとか、あと失踪届が1件あったかな。ちょっと調べてみたけどどうもあんたとは関係ないみたい。明日直接届け出人のところへ行っていろいろと聞かなきゃ。そうそう、あんたのデバイスも検索したけどやっぱり引っかからなかったね。履歴にあったのは今日一緒に登録した1件だけで、そんなこんなで退勤時間になったってわけ。あれ？印はもういいの？
まあでも美味しいもん食べに行くって約束したしな。明日私の出勤前にみんなでパンファ食堂に行こっか。漂白者さん、今夜泊まる場所はありますか？完全に大物扱いされてるじゃん。もうこのままダラダラしてたら朝になっちゃうよ。今日は漂白者を部屋まで案内して、あとは明日の私たちに任せよう。Mrs. Panhua, good morning. 3 bowls of extra spicy noodles, please. What did I tell ya? Nothing beats a bowl of spicy noodles in the morning. What do you say, Rover? Looks like Baijer's locked herself in the lab again. Hasn't left since yesterday. Bet we won't see her till she's done with her research. No, wait. Since you're the subject of that research, we could use you as bait to lure her out. We can tie you up at the Academy's entrance, and with just a few tugs of the rope, I bet every researcher will come running at you with Baijer leading the pack. Hook, line, and sinker. In case of an emergency, Rover, roll out!
By the way, now that we've figured out the sugar pearl and the sundial, all that's left is that weird leaf and run-of-the-mill mangosteen, right? So it only took us one trip to the academy to solve half of our problems. Either Rover's really smart, or Madam Magistrate was gonna make it easy for us to begin with. What's our next plan of action, Rover? As for the mangosteen, we got people selling these at the market nearby. We might find some clues there. Mangosteens are not from Jinzhou. These fruits are usually brought in by boat. Should we start from the harbor? Do you think the token is guiding us outside the city? An ocean of stars, a dark-haired girl, an inverted etheric sea, and the resonance cord flowing from your tacit mark. And you said it was flowing in a certain direction, pointing to the gorges of spirits on the Norfolk Barrens. You've never mentioned this before. The etheric sea and resonance cords in your dreams are real, possibly leading to the gorges of spirits and Norfolk Barrens. Perhaps it was more than just a dream. That girl might be the key to recovering your memories. Madam Magistrate's information aside, it seems to me your dream points toward the Norfolk Barrens. It's a site of the Threnodian War and the source of all TD outbreaks. The Midnight Rangers' frontline base is stationed there as well. It's a no-go for me if you're leaving the city. My shift's coming up. Protect Rover well, and shoot me a message if you need anything, all right, Yang Yang? I believe in ya! Without a doubt. Truth from facade. Fear no more. Tell truth from facade. Fury boils. Settle. Tell truth from facade. Unstoppable.
mercy. Eradicate. Upswing. Ha! Let's get this over with. Ha! Judgment. Swift and resolute. One with the sounds. The hour is upon us. Again. Scarlet. Profuse. No mercy. Upswing. Swift and resolute. One with the sounds. Administering first aid. Endless reverberation. Eradicate. your blade. Synchronization. Deference! Let the winds roar! How reliable. Victory, guide my blade! Coming in hot!
Let's do this another way. Synchronization. How reliable. Inferno! Feel my wrath! As you wish. Let's do this another way. Let me be your blade. Synchronization. Serenade! Let the winds roar. How reliable. Attack is the best defense. Burn! Burn to ashes! What a clinger. As you wish. Let's do this another way. Synchronization. Storm, hear my command. I got your back. This is my ground. How reliable. Fury boils! Inferno! You're no match. Burn! Let's do this another way. Do you know, the little flower next to you really likes you. I heard it talking about it. Plants talk in a silent and sincere language. I can translate their talk for you, if you want. An unexpected discovery.
We Resonators can boost our combat abilities with special items. Our echoes can use them too. If you feel like it, head to Instructor Yan at the training camp for extra practice and to get these enhancement items. Yang, did you hear that? Is that someone crying and wailing? That should be the Midnight Ranges training camp. Let's not worry about it, Shixia. Instructor Yan is in charge of training new recruits. I heard he's pretty tough, but I think Rover can handle anything he throws at him. Defense at the city gate has been strengthened. It wasn't like this when we came back. Access pass is required if you're heading to the Norfall Barrens. That place is now off limits. What is your business, young lady? It's my third shift and you're still here. Oh, you must be the soldier on duty at noon yesterday. Nice to see you again. I'm a resonator and a trained martial artist. I can handle myself. Please, I need to go look for someone. I've promised the missing man's grandfather to bring him back. Would you let me through? Be that as it may, I cannot let you, given the current circumstances. My apologies. Well, everything seems fine in the city. Are things really that bad on the front lines? That's why we must stay vigilant, so people in the city can go on peacefully with their lives. Besides, General Jian is currently there at the Norfall Barrens base. Dangerous as it is, he will keep an eye on every soldier, including the one you're looking for. We have already sent a report on your case. You could just go home and wait for the good news. What's the point of staying here? Thank you, but I have already asked the patrol station for help and tried every method I could think of. Please let me through. I promised him, so I gotta give it my all. I understand your concern. I don't want to be a bother. Would it help if I hid my presence and stayed somewhere further away? How about 5 miles? Or maybe 100? Well, 1,000 might be too far, though. I wouldn't be able to see you clearly. Listen, nobody knows when the soldiers will return, and even if they do, you might not find the one you seek. It's a dangerous road ahead if you want to reach the front lines, and you don't even have an access pass. Your access pass has been verified. Just you two? Thank you for your help. I really appreciate it. I intend to leave the city with them, and they have agreed. Will it be an issue for you? Well, it says you have the highest level of access, so no procedural issues here. Honestly,
He could lead an entire troop out of the city with that access pass, and no one would question it. Sure. So you're looking for the relative of a veteran, and you believe he's in the Midnight Rangers camp in Deseret Highland? Mm-hmm, exactly. His name is Ji-yuan. I don't know him in person. On my way down the mountain, I ran into his grandfather who was looking for his grandson on his own but ended up lost. I couldn't just leave an elderly person like him out there. So I thought I'd escort him to the nearest city and make further plans once we're safe. You're willing to go to such lengths with someone you don't know. You have a kind soul, Master Jianxing. It's all thanks to many kind-hearted people. Without them, Mr. Zhongye and I wouldn't have made it to Jinzhou. Mr. Zhongye seemed confused. He's gone through a lot searching for his enlisted grandson. Lending a helping hand was the least I could do. I reported his situation to the patrol station, but with the chaos on the front line, Mr. Zhongye has been extremely worried about his grandson's safety. He'd sneak out to look for his grandson the moment no one was watching. I'm really worried about him. This mangosteen? It's got some fresh-looking leaves, soft, springy skin, and 8 fleshy segments fully ripened inside. It looks like a nice fruit. Oh, one more thing I forgot to mention. There's a bruise at the bottom. If you don't eat that part soon, it'll spoil. I grew up in my sect on a mountain. Spent most of my time training with my masters. One day, I was told training in seclusion was not enough. I must engage with the world to further my skills, so I started my self-cultivating journey. I've been to various cities and gained valuable lessons, but there is still so much more to learn. This mangosteen? It's got some fresh-looking leaves, soft, springy skin, and 8 fleshy segments fully ripened inside. It looks like a nice fruit. According to what I've gathered, Mr. Zhongye's grandson is very likely in the Deseret Highland. Thanks to your help, I can finally leave the city to find him. Of course.